Zama rũnã yibeoogã tɩ dɩkd kɩba koees ne mood sẽn be nusẽ n na n pʋɩ ne yã. D na n sɩnga la ne sul ninga b sẽn boond tɩ mouvement sãasã rãmba sẽn daoond wotone tɩ beoog wa b rɩla kiuugã rasem 13 bɩ bãmb me na n lagem taab n yalse n wilg b sʋpa noogo b sẽn boond tɩ sit-in buudu. B yeelame tɩ yaa Sûreté nationale la direction wã la bãmb na n kɩlle n tʋm tʋʋmdã woto lɛɛr yɛng pʋgẽ ne vɛr n tɩ tãk 10 heures. A võorame b yeelame tɩ yaa sẽn kẽer ne b sẽn kõ sore tɩ b yis bãmb sulla coordonnateur maître Guerbe kambe n base ne poorẽ dãmba tɩ b paam b meng tɩ tãk wotone tɩ ket tɩ yaa sɩɩ wã yaa rẽ tɩ b kẽ page Facebook zugu n kõ kibara wotone n bala n wilgi tɩ bãmb sʋɩ pa noome tɩ bala b kõ sore hal mars kiuug rasem a yopoe sẽn loog yaa tribunal administratif n kõ sore tɩ b yis neda n base maître Guerbe kam la sẽn tãk wotone tɩ nan pa yãk nengã. Dɩd mouvement rãmb wilgã bãmb na n wilga b sʋpa noogo la b wilgi b sẽn pa sake ne yell ning sẽn tʋmdã la b kose tɩ b pak neda ne a poorẽ dãmba t'a taoola tʋʋlem n yiis n base. D maan y tẽere tɩ maître Guerbe kam yaa février kiuug rasem 14 sẽn looge la b yõk nin-kãngã. D na n gãng toadga kẽng Mali tẽngẽ wã na n wilg lame tɩ beene ad Mali tẽngã taoor soaba Assimi Goïta bãmb yãka yam wotone n yalse parti politique rãmba tʋʋma la tʋʋm sẽn wa n tɩ wẽnd woto buud fãa Mali ween vɩɩsã a naasã fãa pʋgẽ. Dɩl wilgame tɩ b sẽn n maan woto me yaa sẽn tũ ne tẽngã naabã sẽn kell n sɩ tik nug wotone nasadãmb sẽn boond tɩ décret wã. Dɩl la yã wã me zemsa wakat ninga naamã zãaba b sẽn da yãk wakat ninga wã sẽn kell n sa la leb n zems wakat ninga parti politique rãmb kẽera la lagm n tar sula wã kẽera sẽn kelle n zẽgsd koees woto n tẽeg tẽngã zãad Mali pʋgẽ wã beene n bala tɩ wakat ning b sẽn da yãk n kõ na n zã naamã a taa tɛka. Dɩl bõe n kɩt ya wotone tɩ b yãk yam n yals tʋʋm kãensã wã yẽ saba mosã la sokrã. D na n basa ne Togo tẽngã kibare tɩ beene ad vote n yãk député rãmbã la leb n vote n yãk babsã zãadbã b sẽn boond tɩ régional la yẽ soabã ad bãmb me viiga la n bala ra tʋg n yɩ avril la kiuugã rasem 20 sẽn watã yaa goo ne rã n kõ kibarã n wilg wotone la b yeelame tɩ nananda yaa na tõoge n sulg n gese tẽn-kug paal la nanand wotone yaool n tõoge n wa kẽ votã pʋgẽ. Dɩl b yeelame tɩ bãmb sẽn viiga wame wakat ning b sẽn yãk n na n maan votã mosã wã a pa na n leb n yɩ avril la kiuugã rasem 20 la na n yɩ avril la kiuugã rasem 14 sẽn watã. Dɩl moonẽ koɛɛgã n yɩ n wĩndg wotone dɩl la b sẽn kella n maan woto n viira rame a zemsa wakat ninga t'a vẽk n beo bala nebã ra tog n sɩnga longoomã wẽebo kɩtame tɩ wʋsgã sũy pa noome bala bãmb da raoolame n zĩ n gũud n na n kẽ longoom pʋgẽ la kibara sẽn wa n wilg wotone tɩ viigame wã. Kiba sẽn da be nus la woto na n pʋʋsɩ la barka la d bas weere n kõ a trésor tɩ b kõ yãmb kiba koeesã ne moore. Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le mouvement Sens sera en sit-in demain 12 avril. Le sit-in se tiendra devant la direction de la Sûreté nationale de 9h à 10h. Une annonce publiée sur la page Facebook du mouvement. Par ce sit-in, le mouvement Sens entend exiger la libération de son coordonnateur national, Maître Guy Hervé Kam, et de tous les compatriotes arrêtés arbitrairement et séquestrés selon le mouvement Sens. Notons que le tribunal administratif a ordonné le 7 mars dernier la libération immédiate de Maître Guy Hervé Kam, une décision qui n'est pas appliquée par les autorités, a affirmé le mouvement. Maître Guy Hervé Kam a été arrêté le 24 février dernier. Hors du Burkina au Mali, les activités des partis politiques et activités à caractère politique des associations sont suspendues sur toute l'étendue du territoire national. C'est une décision du président de la transition malienne, Assimi Goïta, annoncée par décret. Cette décision intervient après la fin officielle de la transition le 26 mars dernier, une période au cours de laquelle les partis politiques et organisations de la société civile malienne avaient interpellé le gouvernement de la transition sur la question. Au Togo, les autorités ont reporté les élections législatives et régionales initialement prévues se tenir le 20 avril prochain. Pour cause, le gouvernement entend mener au préalable des consultations sur la nouvelle constitution. La nouvelle date retenue pour la tenue des élections législatives et régionales est fixée au 29 avril prochain, selon un communiqué de la présidence togolaise publié après une rencontre gouvernementale en début de semaine. La décision de reporter reporter ces élections a été prise la veille du début de la campagne électorale. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. L'info continue sur Savane TV. Au revoir.